Ang norokno tini mosteng baja bahai khe songwi phunuknai. Hinkhe ang puila no phantokno chikon chikon khe raui suwi tonokha. Aboni yagulo ang tabuk karaio thok tungri nanai, thok tungmani yagulo o jaga piyaj thaisa rai tonmani, o piyaj no ang kisa norom khaiwi puila baji khaina granai. Baji khaina mani yagulo ang koyekta o jaga o moso kwthang rai tonmani, o moso kwthang no bo oro add khai rwnai. Add khaimani yagulo ang berma sui tonkha maktham, o maktham berma no bo o jaga no rwui haino hai teisa kolnai. Aboni yagulo ang o jaga o tabuk swtwi rwnai, swtwi rwmani pore ang o jaga moso guri bo rwnai, moso guri hinkhe jar jar je yok chamani onusari ma rwnai. Ang khe aswk yok chaya ba kom chao hinkhe kom rwkha. Norok jodi no moso yok kwbang chao hinkhe ba tei kisa kwbang rwi mano. Mosodeng baja hinkhe to moso kisa kwbang khe rwi yok khe chai mankha to belai no thogo. Aboni yagulo ang kisa baja khaina nai, aboni pore ang o jaga o tabuk ang phantok sui tonmani, o phantok no bo o jaga o no add khai rwnai. Aluk bo thaisa rai tonjak tongo, hinkhe a aluk bo phantok ni baksa no ang o jaga rwui kolwi kaham khe kholobwi songnai bono, tei kwchar kwchar o hinkhe ang bono kokolwi nainai. O jaga phantok bajaro bwtwi rok rwkha hinkhe le thok glak, thok bai ma muphunai bono. Tabuk khe ang o jaga o som add khai rwnai, som add khaiwi haino hai teisa kolnai, kolwi bono kaham khe kolwi kholobwi songnai. Hor hinkhe ekdum low o ma tononai, hor belai wngkha kwbang hinkhe bo khamprowi muiya phano wngwi mano, hinkhe aboni bagwi chwng hor kom kom khe bono songkha hinkhe belai no chao. Nai naidi tabuk ani phantok mojiwi phaikha. Hinkhe chwng bono haino hai kolwi nainai. Hor hinkhe bari rwkhe chaglak, hor kom kheno ma songnai kariya sak bono. Hinkhe kwchar kwcharo ma kolnai jate khamya wngna bagwi tola karai rogo kwphai phano mano. Bisi somoi bo nangya songnani obo hinkhe jora kom baino chwng bono songwi chai mano. Ani baja mungkha, ta khe ready no chai mankha. Obo belai no thogo, omo hai khe norok bo try khai naidi, thogo.